Þú ert einn heima, ekki einn heima. Af því að Ég var heima hjá mér. Já. Af því að það Og ertu með bakgrunninn góðan og værið allt saman, þetta mjög pælt, útpælt í auðvitað. Já, já. Og ég slökkuði þessi ljós, það betra. Það betra að hafa þau. Það mikil betra að hafa þau. Ok. Settu á, fyrir mig smá tónlist. Hérna kemur tónlist. Hér kemur tónlist. Hvað var þetta hérna? Sem akkur átt að hlusta á þetta. Við á kóranskó leikur við linda mikill frá rón augun blá eins og stjörnur varirnar rauðar sem blóm augun blá eins og stjörnur varirnar rauðar sem blóm Þú kannski hissa á hverju ég að spila þetta Þannig var að ég var í heimsókn hjá mjög góðum kunningja vini mínum í Kópavoginum og við vorum að spjalla mikið tilefni var að við ætlaðum að fara í ferðalag saman til Úsbekistan hann er með lítið ferðafyrirtæki og við vorum að það var verið að hætta við ferðina en við vorum að ræða heilmikið lífið og listina og þar kom að við fyrirum að spekla um það hvað er það sem að skilur milli feiks og ófeiks í því að hverju man maður eftir sömum hlutum öðrum ekki og þetta kom auðvitað út frá einhverju tali þetta náttúrulega hinn forna silkislóð eða silkivegurinn og það eru frægar fornar borgir eins og Samarkand og svo framvegis og við vorum að velta fyrir okkur kunstinni og hvernig hún hafi borist milli landa og svo framvegis og hvað er það sem að situr eftir, hvað er það sem að nær, hvaða galdur er það sem að verður stundum og eitthvað lifir lengur en annað Býtu hlustaði Undrið þá að lesa fyrir einu hálfröld Í heitu hjarta Gjafir vorsins hún saumar í geislandi reknilíf Reyði svo ofan á brjóstið hans þau listaverkin fín Hvíslar hann upp úr svefninum óvástin mín Já Ég hlæði myndum að nú lesa þetta einhvern veginn öðruvís í dag, já nú var á því Prófa að lesa þetta Ekki breyst neitt óskaplega mikið, ég satt best að segja bara að maður átti að segja á því Brúguminn sefur í himinsæng Dreymir hann drauminn bjarta um ljóðsins eilífa land langt bak við skóginn svarta Ómar dillidó í heitu hjarta